Hello guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. So appíngém kumrísung, odokké ngo silo dungku, ngo dolung gítok dungku. So dolu so silo gípídannang kolai ngo aipé, aipé mane okkainé talentné koko ajjoko silo ngo kinpadung mane ngok kailok awo. Bí pura mane okkai nok seradém kangkélam bí pura seradém akilenna dung bo. Duniya duniyapé bí kitaplok photo kídídém kangkélam, kangkanopé Lachit bulum, Ganesh bulum, so Mahatma Gandhi bulum kangkanopé akiletung. So bíng ajjoko kangkinsubo édé kodém, odokké nolu kala duto bo aro okokkom séksékom agitakji ngo already supakpé kinmara, ngo bí ukum dopé gítokgelam nolum ngo dekaila duye, so kala dutoka. So ekdom bí, ekdom supak class 9pé bí, class 9 boyokote bí imankhini perfect hoise. So odok légapé bík akinam kídídém ajjoko kapolai nolu kala duto, so ngo léngkanna duye. So guys, bík ukum so finally ngo supak pítobo. Supak sé bairi sé bík akinam kídídém already tamna létung, sé kato. Sé okkoi song sok aminém ngo kinmadung. So sém bulum already nolu kapangai dupé. Sé katok, Krishna machine bí akiletung. Sé Krishna bí. So sé Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi bí. Aro sé koisong kinmang, actually. Ngo bímpak tayebong amin kídídém, séksékom agitakji. So sémsin nolu appíngé kitaplo padupé kangkan kangkan do akiletung. Aro bíkké akinan édé kídíko mane jugar dé kamang, already bí olop mane dukhiya type-or lora mane actually bíkké kiba olop mane problemot mane ole bí bostu kídídém jene tene manage gelam bí akil dudak. So bí akinam aipé akijodak, so bí akinam do aipé bí monojog bidak, so bí édém mébodak. So sé kato bík akinam kídídém table. Sé katok Ganesh Baba mane akitung. Ganesh Baba mane akitung, sé katok. Odokké pirako Mahatma Gandhi mako akitungku. Sé aro sé katok kangkan kangkan do akiletung. Sé. Bí iman oru boyokote, iman oru boyokote bí imankhini talent ahise, so bí yamporoi pé bí aroro pé botten artist agerko gerra gílai bí, mane art agerko gerra gílai, so akinam agerko na. So bí finally already nok pottom kamlo nok seradém sin akilenna dak, eneka type-or bí lora, mane oru ekdom lora, bíkké boyok dé airu ipé molo 10 bosorko bí iyopé. 10 bosoror lora. Bí sé katok kimankhini ekdom bík boyokot je iman talent kori kini je bí sém bulum akila dung. So ngoluk mainote imankhini nai. Odokké kodém sin kangkinsubo nolu kala dutok, so sékon akiné dé ji aro kodém sin nolum ajjoko léngkanboye, so kala dutok. Guys, finally supak ngo kodém kangkinsuboye, édé kodé sé ngoluk dolung ruyi sokké, ngok dolung émto appíngé kindakbong Gogamukh Namoni Bahbari. So ngok ukum ruyi so bí aikangkan bí sémpé je akijodak émnam dé ngo bím kinmangai. So sob gílangkula already bík anabo lubilapé ngo kindung. So édé kodém ajjoko kangkinsupolai appíngé. So sob gíto. Sé bona guys, bí akiné débong sékídon boyok so je bí hémpé aikangkanpé Mahatma Gandhi bulukém, Krishna bulukém, so sé koisong bulum kangkanopé akilenna létung, bí photo kangkel akidung. So nok amin dém lubisupoto. Ngok amin Bateswar Medok. Bateswar Medok. No okot poril dubon? Ngo class 9 do. Class 9 do kodé je sékídík talent dung, so appíngé okkom iyebon. Sékídík talent kan kosém appíngé ajjoko oaipé lagidak, so bím oaimílo bí aro agbaril gíye. So no kapé kapé sém kapé akiton? No gajjon boyok so je no édémpé kangkan kangkan do akila du je buluk piece kídídém? Ngo ajjo dokké boyos so bí akila daka, dokké édémpé édík aki kinmangkom sin sesta ladung. Chesta sok aikangkanpé no akitok, so aidopé akidung, ho aipé kangkan supaké no imankhini talent ase, aipé akijodung. So dokké nokké kiba édémpé okkai dolo bulu problem adang ne? Problem ada, débé rong ko bulu pencil ko bulu renané, édílai poisang kama bida, édémpé tíkum típala édémpé rong renané manage gela akidak bona. To guys, katok bí iman oru boyokot, nokké porinam okot dubom to na? Class 9. Class 9 dokké bí, bíkké aminé Bateswar Medok, bí sé katok bí iman class 9-or boyokote imankhini bí perfect hoi goise saok. Nolu kala dupé sé ngolu back side sé already bí ukumbari sé bí tamla létung, sé line line pé aro already bí, bíkké akor porigang sin édémpé kamang, so sé table ako bí babu dém bí létung dak, sogéng bí akidak, okkaidak, mane guteikhini sogéng bí akidak sé aro already akil létungai, nolum ngo kayo léngkanai kabong. So bím jiman pare appíngé sohai korok, bí karon sestal dung, édémar pé pangma da, aro bí jodi ngoluk sohai ko pamílo ba akonké rais gais lokké jodi sohai ko pamílo, so bí yamporoi pé ainé arts agér ko gerrangai ye je édém appíngé sohai lai. So édém ngo kumpadung je ngolukké sémpé talent kané ko kírídém, ajjab lenné kírídém ngolu appíngé sohai lai, karon bulum ngolu bottéb josalíng mílo ngolukké Mising amin gíye. So no aiyé akil dulangka? So guys, odokké video dé séabona, ngo bím tatgelam ngo asorit kang karon iman oro boyokot je bí imankhini talent ase. So guys, odokké video dé séaboi, so nolu beya se napabi, odokké appíngé bím sohainam agér tarungko gerrang, so bí ukum dé Gogamukh Namoni Babare, already bí ojok problem na dung mane bíkké édílai mane, bí doyi dém aiyop lubisukinmang, so ngom lubisudak mane pencil ko répé, so rong song ko répé, art paper ko répé, bí ajok problem da émdak bí édém bulum jene tene kapai kapai bík babu kírídok, o kírídok manage gelam édém bulum tukur mukur né kírídok mane, kapai kapai sé sobi kírí sém akidak émdak, odokké appíngé sohai ko ilang bím. So guys, odokké silo video dé séaboi, odokké nolu jodi video sém aidopé kadamílo ngok channel dém subscribe lik bilang, like bilang, share bilang, odokké ngok anano eneke vlog binamém nolu kapaipé. So guys, bye bye, Mising régam.